Í dæmi fjögur eigum við að finna x-ið með því að margfalda y-kross. Og ef við byrjum á þessu, þá með x plus 2. Og tökum þá þetta og margföldum það. 2x plus 4. Þetta er þá jafnt og 2x mínus 3 sinnum x mínus 1. Þannig að við skulum einfalda þetta. Við munum fá x í 2x í öðru plus 4x plus 4x plus 8 jafnt og 2x í öðru mínus 2x mínus 3x plus 3. Ég ætla aðeins að einfalda með lífið og ég er nefnilega að sé að ég er með 2x í öðru hérna og 2x í öðru hérna hérna megin. Og þá ætla ég að hafa x-in mín hérna vinstra megin. Ég er með 4x plus 4x og svo ætla ég að færa þessi yfir. Mínus 2x, þessi verður þetta plus og plus 3x, jafnt og ég er með þrista þarna megin og ég ætla að færa plus 8 yfir, það eru mínus 8. Og ef ég legg saman x-in mín, þá er ég með 13x, jafnt og mínus 5. Það gefa mér að x verður jafnt og mínus 5 13. Það verður loka svarið mitt.